Kararag nga agpaay ti umay nga eleksyon. O naimbag kinalinteg unay a Diyos, kabayatan ti panagsagsaga nami, iti umay nga eleksyon, itdem kadakam tinalawag apan nakabigbig, at ti botos mi ket imbunga na ti panagbalbaliw, para ti pagsayaatan, saan laeng digiti pamilya, sangkarubaan, parokya ken ili, ngem di agraman pay ti pagilyan mi. No agkay kaysa kami, saan kam kumaamatnag iti anlilaw dagiti ubbaw akari, ti pamutbuteng ti kinarungsot ken ti sulisog, apaggatang ti dayaw ken karbengan mi. Iturong na kami kadi Apo, tapno mapili mi dagiti tumutop amang ituray kada kami. Dawaten mi daytoy babaen ken Kristo nga Apo mi.